Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Ntxawm Yaj. Hnub no yog ib hnub zoo hnub kawg nkaus, hais tias yog hnub thib xya, yog hnub lim piam. Hnub no ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav tau muab cov hauj lwm tso tseg es yuav los saib niam saib txiv, los xyuas vaj tsev, los xyuas tej me tub me nyuam. Ho ib txhia phooj ywg ces yuav muab lub sij hawm no coj los mus ncig ua si kom muaj kev laj siab. Hnub no kuv muab kuv lub sij hawm coj los hais txog tsoom hnav ntawm poj niam Hmoob. Thov ib tsoom phooj ywg sawv daws mloog tau. Tsoom hnav ntawm poj niam Hmoob. Nrog lo lus sau ntawv ces tsoom hnav yog ib yam tseem ceeb tshaj plaws kom paub tau qhov txhawv txog haiv neeg no thiab dua yam haiv neeg. Cov tsoom hnav tsis yog tsuas nqa kev kab lis kev cai, nws tseem muaj cov txiaj ntsig txim txiaj thiab cov txiaj ntsig keeb kwm ntawm txhua haiv neeg. Tsoom khaub ncaws ntawm poj niam Hmoob muaj ib txoj phuam qhwv saum taub hau, ib lub tsho, ib lub tiab thiab ib daim sev xaws tes. Cov khaub ncaws tau txuas thiab nplaum ib cov hlaws ua ceev faj zoo, kom ua tau cev tsoom hnav poob li sij hawm hov ntau. Yog xaws tes paj ntaub poob li ob lub lim piam, thiab xaws tshuab poob li ob txog peb hnub. Tej tsoom hnav uas zoo zoo nkauj poob li ib lub hlis li ua tau. Cov paj ua tawm rau cev tsoom hnav yog ib yam paj xaws tes zoo nkauj thiab txawv, kom paub tau qhov txawv rau dua yam haiv neeg. Saum no yog kuv hais txog tsoom hnav yooj yim ntawm peb Hmoob. Muaj sij hawm kuv mam li hais nthuav dav txog cov tsoom hnav ntawm peb Hmoob dua. Thov ua tsaug ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa pab txhawb nqa kuv thiab thov foom kom nej muaj dag muaj zog, muaj kev kaj siab rau hnub hlis xaus. Thov ua tsaug ntau.